Hiư̆m pă ƀing gih? Ơi Adai hmâo pơhiăp mơ̆ng đưm dih. Yua kơ Khua Yang pơrơđah tơlơi yom pơphan. Anai nê, sa čô dra či ƀu kian. Ñu či tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi. Laih anŭn arăng či pơkơnăn kơ Êmanuel, čang laĭ Khua Yang dŏ hrŏm hăng ƀing ta. Hmâo Yang Bơngăt Hiam Yêhôwa, tơlơi pơmĭn laih anŭn tơlơi pơthâo hluh, thâo trŏng sai, laih anŭn thâo huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai. Laih anŭn ñu ƀuăn hmâo tơlơi hluh, ñu ƀu či phat kơđi tui hăng mơta ñu ƀu ƀuh ôh, kơ̆n ñu pơkơhma̱l tui hăng ñu ƀu ƀuh lơi. Pô song mă či rai mơ̆ng čư̆ Siôn, laih anŭn kơ ƀing tơlơi gơñu laĭ Khua Yang ƀuăn. Mơak klă ih pô Ơi Adai khăp, yua kơ Khua Yang hmâo dŏ hrŏm hăng ih. Hiư̆m tơlơi tơjuh anai lĕ? Ơ H'Mari, anăm ih huĭ ôh, yua kơ ih hmâo tơlơi pap blah ƀơi anăp Ơi Adai. Laih anŭn ih či ƀu kian, ih či ƀu kian či tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi. Laih anŭn ih či anăn ñu Yêsu, ñu či ngă prŏng ƀơi lŏn tơnah. Laih anŭn arăng či iâu ñu ană Khua Yang hăng ngŏ adih. Laih anŭn Ơi Adai Khua Yang či brơi kơ ñu grê pơtao Dawid, aduôn ñu mơ̆ng đưm. Ñu či wai lăng nanao amăng phung wang Yakôb, laih anŭn jĕ čar pơtao ñu ƀu hmâo đŭt ôh. Hiư̆m kâo dưi ƀu kian lĕ, yua kơ kâo ka dŏ hrŏm hăng đah rơkơi ôh? Yang Bơngăt Hiam či mŭt ƀơi pran jua ih, laih anŭn tơlơi mơyang Khua Yang hăng ngŏ adih či gŏm ih hăng tơŭ ñu pô yua kơ anŭn. Ih či dưi tơkeng kơ ană hiam klă anŭn, laih anŭn arăng či iâu ñu ană Ơi Adai. Amai ih Êlisabet, arăng hmâo iâu ñu đah kơmơi blâo ñu tha laih, samơ̆ ñu ƀu kian, 6 blan laih kơ sa čô ană đah rơkơi, yua kơ ƀu hmâo hơmơsa tă bruă ôh Ơi Adai ƀu ngă. Kâo jing ding kơna kơ Khua Yang, brơi tơlơi anŭn truh tui hăng ih hmâo laĭ laih. Ơ amai Êlisabet. Kơkuh kơ ih, amai Êlisabet, yua kâo thâo tơlơi khăp kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Hmâo ling jang laĭ laĭ brơi kâo thâo, kâo či pi kian hăng Yang Bơngăt Hiam. Ơi Adai hmâo bơni kơ ih lu hloh kơ ƀing đah kơmơi pơkŏn. Laih anŭn Ñu hmâo bơni kơ ih mơ̆n yua kơ amĭ tha yang kâo rai ngui kơ kâo. Pran jua kâo hơ̆k kơ Khua Yang, pran jua kâo hơ̆k kơdơ̆p biă mă, yua kơ Ơi Adai khăp kơ kâo. Tơdah ih mŭt rai kơkuh kơ kâo, nĕ amăng kian kâo pơpư̆ hăng hơ̆k kơdơ̆p. Mơak klă yơh kơ ƀing đah kơmơi hmâo đaŏ kơ tơlơi Ơi Adai, ñu či hmâo wơ̆n, ñu či ngă kơjăp djơ̆. Ơ Yôsep ană Dawid hơi, mă H'Mari či bơnai ih, yua kơ ñu pi kian, anŭn hăng Yang Bơngăt Hiam, ñu či tơkeng rai kơ sa čô đah rơkơi, laih anŭn ih či pơanăn ñu Yêsu, yua kơ ñu yơh či pơklaih kơ ană plei pla mơ̆ng tơlơi soh gơñu. Hmư̆ bĕ ơ abih bang ƀing gih pơ mơ̆ng. Hmư̆ bĕ abih bang ƀing gih mơ̆ng. Hmư̆ bĕ ơ abih bang ƀing gih dŏ amăng čar Rôm. Hmư̆ bĕ tơlơi pơtao Sêsar August pơhiăp. Arăng či ring jah goh abih bang ƀing gih, brơi ƀing gih glaĭ pơ plơi ƀing gih pô brơi hră. Čơlah laih anŭn, nao ră anai, mơtam mơtâo hmâo laĭ laih. Mơ̆n anai lĕ. Gre kơ yet. Hă? Yơ et yet. Yơ et yet. Mluk. Ƀơi anŭn bơnai. Gre ñu nu. Ngu. Nu. Tŏ mluk. Tŏ mluk. Mluk čăk ni. Nao hă ta? Anăn anai lĕ. Anăn kâo Thanh. Anh Thanh. Yơh. Anăn bơnai. Anăn ñu Thế. Thế, Thế, sắc Thế. Thế, sắc Thế. Anai dong wĭt lăng anai. Yơh. Ơi, nao hă ta? Anăn ih lĕ? Anăn kâo Beo. Lĕ lĕ lăng. Beo. Ơ, ao Beo. Kâo pơ anai. Ring. Ring krah, ring brŭk. Ring tơdip. Lăng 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 lĕ. Djơ̆ wơ̆t. Djơ̆ wơ̆t. Nao hă ta? Anăn dua jơlơi. Lăng lăng. Mĭ ma kê. Mĭ ma kê. Ơi, nao hă ta? Anăn ih lĕ? Anăn kâo Yôsep. Kâo pơ anai ih? Anăn pơ anai kâo H'Mari. Yôsep Mari. Djơ̆ wơ̆t. Nao hă ta? Djơ̆ lĕ. Djơ̆ kă, nao hă. Nao hă. Tơdah lah H'Mari anai ih rơmơ̆n biă mă yơh. Hiư̆m ƀu rơmơ̆n lĕ, năng ai mlam anai yơh kâo či đih apui. Ơ, Ơi Adai pơhiăp klă biă mă, ră anai brơi ih dŏ bĕ pơ anai. Tơdang kâo kiăng hơdơr sang tŏ, yua kơ lŏm lah, samơ̆ ƀu hmâo anih đih ôh. Nao hơdơr bĕ. Ƀơi, lu prăk đơi yơh. Hmâo mơnuih lu hloh, đơi tơña amăng sang jưh anai. Samơ̆ ƀu hmâo anih đih dơ̆ng tah. Hơi khua kơ hơi, tơdah hmâo dơ̆ng tơlơi iâu jơnum ană plơi pla, thŭn pơ anăp kơnh brơi pơkra lu sang jưh hlâo hă. Ơ, djơ̆ yơh tơlơi laĭ Êsêka ah. Tơdah kâo jing pơtao, kâo ƀu či gleh kar hăng pơtao Sêsar rai ôh. Kâo brơi ƀing gơ̆, brơi mă hră ja amăng plơi ƀing gơ̆ pô. Laih anŭn rai pơ anai mơtam. Hơget ƀing gih kiăng? Ơ khua, mă čang sang đih lah. Čang sang đih hă? Ơ. Hră ƀă. Khua đă. Ơ, anai lah. Đŏk hiam mơ̆, pơ̆ hră kâo. Krĭ kreng. Brơi hiam jăk ih. Ih kơyŭ. Anih kơyŭ tŭ luč yơh. Anih kơyŭ anŭn. Bơni khua ôh. Ủa? Nó ngồi đó. Anŭn, hơgrê čă. Hơget ih kiăng? Wai sang đih. Kơ sa đih hă? Pă hră ih pă. Ñu ñu. Ƀu thâo ƀuh anai anai. Mơ̆n ƀu thâo ƀuh mă. Anai, trê, trê lĕ anai. Ôn mă. Anăn. Trê čă. Anai pă. Anŭn tơmĭ kâo ƀuh anai ôh. Kâo ƀuh anai tơdăm hiam kĕt. Anai kah krông hă. Hơget čă. Ơ khua, mơi kiăng sang đih. Kơ sa đih hă? Pă hră ih pă. Kâo su. Anai khua. Adak. Belum. Anai kơ rap. Anai kơ. Anai dơ̆ng. Nah, rôn anai. Bơ hlung kơ ih khua ah, pap mơñai kơ mơi phrâo truh kiăng kơ anih dŏ. Ơ Mathai hơi, brơi dŏ pơmĭn lăng. Pap mơñai kơ gơñu đa. Pap kơ pô anet anai, tơdah ñu pĭt mlam mlam. Sĭt yơh, ñu či rơ̆t biă mă, huĭ dah djai kiăng. Djơ̆ yơh tơlơi laĭ Isaka. Hmâo mơ̆n, kơnơ̆ng anih, kĭ kren, ƀă krak, ƀă tăn đôč. Hơdôm anŭn yơh, gơñu dưi pĭt kơtang lŏm anai. Anŭn hmâo mơnuih rai pơ anai dơ̆ng kah. Hơget ih kiăng? Tui kơ pap mơñai kơ kâo, kâo sem anih lăm anai. H'Mari bơnai kâo ñu ƀu kiăng čăm tơkeng lah. Kâo huĭ ñu tơkeng hĭ lăm anai kah rơña. Bơi, pap mơñai đơi kơ ih anai. Kâo ƀu thâo pơjing dơ̆ng tah. Anih anet amăng sang jưh anai. Kơnơ̆ng anih rĭ rĕñ ƀă krak, tă tăn, anih pioh, rơ̆k, rơseh rơmo, hơdôm mơnuih. Tŭ mơ̆n khua, tŭ kơ hmâo anih đôč, yua kơ mlam anai yơh. Hơdôm anŭn yơh, bĕ nao iâu bơnai ih. Pran jua kâo bơni hơơč kơ Khua Yang, yua kơ Ñu lăng tơlơi luă gŭ ding kơna Ñu, laih anŭn arăng mơ̆ng hrơi anai, arăng či kơ pô mơnuih Ơi Adai khăp. Rai bĕ, rai bĕ, Ơ Mari, kâo tơlơi laih anih abih bang. Samơ̆ ƀu hmâo anih ôh, hmâo sa čô dưi laih kơ ƀing ta. Dưi nao tŏ amăng war rơmô hrŏm ha sih ñu rơmô ñu ƀing ta dưi nao. Pơ̆t tui anŭn yua kơ ƀu hmâo anih ƀing ta. Hơdôm đŭn bĕ ơ Yôsep, kâo nao mơ̆n, Ơi Adai či dŏ hrŏm hăng ƀing ta. Nao bĕ ta, mă wơ̆t đĭ lĕ yơh. Pap mơñai kơ ƀing gih ơ ayŏng amai ah. Dŏ amăng anih rĭ krĕng tă tăn. Dŏ tơdang tui anŭn bĕ. Yua kơ ƀu hmâo anih đih dơ̆ng tah. Kâo bơni kơ ih lu biă mă khua. Ơi Adai či brơi lu tơlơi hiam kơ ƀing gih. Hơi dua, rơnŭk rơnua biă mă mlam anai, samơ̆ rơ̆t tŏ hui bĕ ƀing ta. Hơi ƀing ta, mlam anai kar hăng či hmâo tơlơi pha rơčuh. Ơ, mơak biă mă, tơdah Yang Mêsi, Ană Ơi Adai trŭn rai, Pô Ơi Adai hmâo ƀuăn laih, ƀing ta mơ̆ng sui thŭn laih. Bĕ ƀing ta pĭt biă hơ̆ mlam anai. Pĭt bĕ ƀing gih, kâo ƀu kiăng pĭt ôh, kâo kiăng nao ĕp lăng pơču ƀing ta. Anăm huĭ ôh, yua kơ kâo rai ră brơi hăng ƀing gih sa tơlơi prŏng hiam. Tơlơi anai jing kơ ƀing gih, laih anŭn kơ abih ană plei pla hmâo sa tơlơi sŭ prŏng yơh. Hrơi anai amăng plei Dawid arăng tơkeng kơ ƀing gih sa čô Pô Pơklaih. Ñu jing Krist Khua Yang. Gih či thâo krăn Ñu sĭt, gih či ƀuh sa čô ană nge sơm hăng khăn, laih anŭn đih ƀăng sa boh atông. Tơlơi an yang kơ Ơi Adai amăng anih hăng ngŏ adih, laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah, hăng tơlơi hiam klă kơ ƀing mơnuih. Nao bĕ ta pơ plơi Betlehem. Kiăng lăng hơget tơlơi Khua Yang hmâo laĭ kơ ƀing ta. Nao bĕ ta. Hmâo pơkĭt. Hmâo pơkĭt ƀing gih rai kar tui anai lĕ. Ƀing gih ƀu ƀuh hă, kâo čih ƀơi bah amăng sang jưh anai, ƀu hmâo anih đih dơ̆ng tah. Pap ñai gơmơi dah. Gơmơi ƀing tơpai čư̆ ƀu gah sang đih ôh. Samơ̆ gơmơi čang rai lăng sa čô pô pơklaih mơ̆ng tơkeng laih mơ̆ng mlam anai. Hiư̆m ƀing gih thâo čơđai phrâo tơkeng mlam anai lĕ? Ơ Khua, hmâo sa čô ling jang mơ̆ng adai rai pơrơđah kơ gơmơi. Tơdang gơmơi dŏ krơ̆ng amăng tơdron tač taih mơ̆ng plơi Betlehem. Anai ư-ang ñu pơčang bơngač biă mă, tơlơi gơmơi huĭ biă mă. Giŏng anŭn hmâo lu ling jang pơkŏn adoh bơni Adai Ama. Ling jang hiam brơi gơmơi thâo pô tơkeng anŭn jing pô pơklaih ană mơnuih amăng tơlơi soh. Bơ, tơdah tui anŭn kâo ngă hĭ rĭm bruă. Kâo ngă hĭ tơlơi mơyun prŏng anai. Pơpă gơmơi hơdah ñu ră anai lĕ? Brơi gih đuaĭ tơ kâo, kâo ăt kiăng nao kơkuh kơ ñu mơ̆n. Yom biă mă ơ Matha, tơdah ta jum Yôsep hăng Mari đih mơ̆ng anih sang ta. Yang Mêsi ču laih, gơmơi ƀu laĭ Yang Krist jing Yang Mêsi. Tơlơi ang yang Khua Yang pơklaih ta mơ̆ng ƀôn mơ̆. Brơi kơ abih bang mơnuih amăng lŏn tơnah thâo tơlơi anai. Ană tơpă, ană hiam klă, sum bit ñu sa boh atông. Rơmô ur biă ƀu thâo hluh, ană anŭn jing Khua abih bang. Ling jang hiam rai tañ kơkuh bĕ, adoh bĕ tơlơi phrâo hiam ču yơh, Yêsu Krist jing Khua abih bang. Hlơi čơđai anet anai mĭ? Pô anet anŭn jing Yang Mêsi, jing Pô Ơi Adai ta. Hmâo ƀuăn laih mơ̆ng đưm hlâo adih amăng bah pô laĭ lui hlâo. Ñu jing Pô pơklaih ană mơnuih amăng lŏn tơnah mơ̆ng tơlơi soh. Anŭn yơh Ơi Adai kơ ta đaŏ. Ơ mĭ, kâo kiăng đaŏ ñu mơ̆n. Ơ nô, sĭt yơh Ơi Adai kiăng kơ ta thâo krăn kơ Ñu, khăp kơ ta hăng abih pran jua. Bơni hơơč kơ Pơtao phrâo tơkeng jing Pô pơklaih kơ lŏn tơnah. Kơkuh kơ Ih. Ơ Yang Bơngăt Hiam, Ơi Adai, pơtrŭt pran jua kâo truh pơ anai. Dŏ tơguan ƀing gih, kiăng kâo ƀuh Pô Pơklaih tui hăng Ơi Adai hmâo laĭ laih kơ kâo. Ơ Ơi Adai ah, ră anai Ih brơi dơ̆ng kơ ană Ih dưi djai rơnŭk rơnua tui hăng tơlơi Ih hmâo laĭ laih kơ kâo. Yua kơ mơta ƀuh laih Pô Pơklaih jing Pô Ih hmâo prăp rơmet kơ lăn ană mơnuih, laih anŭn kơ jing tơlơi pơngač pơčrang kơ jơlan ană mơnuih. Rơkâo kơ Ơi Adai tuh tơlơi bơni hiam kơ ƀing gih. Čơđai anai jing sa tơlơi pơthâo brơi mơ̆ng Ơi Adai. Samơ̆ lu mơnuih ƀu tŭ git ñu ôh. Laih anŭn đaŏ pơma či klŏ ruă kơtang amăng pran jua ih pô. Laih anŭn lu mơnuih Israel či tơgŭ đĭ ƀôdah lê̆ dơ̆ng. Laih anŭn lu mơnuih pha sa tơlơi amăng pran jua gơñu. Haleluya, bơni hơơč kơ Ơi Adai, bơni kơ pran jua hmâo tơlơi pap. Ơ ƀing met wa hơi, anai yơh jing Pô Pơklaih ƀing ta, hmâo čang čŏ kŏn mơ̆ng sui thŭn laih. Ƀing gih wa, mơi čang čă tui pơtŭ dih. Kâo kiăng čă tui pơtŭ anŭn mơ̆n. Bĕ ƀing ta đuaĭ tui ñu. Nao ƀing ta, nao ƀing ta. Hơget ƀing gih čang? Mơi kiăng pơtao. Pơtao. Kơ anai tŏ. Brơi ƀing mŭt rai bĕ. Pô brơi hơget ƀing gih rai lu kar tơ anai lĕ? Pơpă ñu či dŏ pô arăng phrâo tơkeng pơtao ƀing Yuđa lĕ? Hơget ƀing gih laĭ? Pơtao yơh, pơtao Yuđa mơ̆ng đưm hlâo adih. Hlơi pô pơkŏn ƀing gih dah hơdơr anai lĕ? Gơmơi ƀuh laih pơtŭ anŭn mơ̆ng ngŏ adih. Gơmơi thâo krăn ñu phrâo tơkeng. Gơmơi rai mơ̆ng ataih biă mă, kiăng kơkuh kơ ñu. Hơ̆k mơak biă mă mơ̆ng tơlơi anai. Tơl anai yua khua kơ yang, khua čơră rai tañ mơ̆n hŏ. Hơget ƀing gih laĭ kơ sa pơtŭ prŏng ƀing gih ƀuh mơ̆ng ngŏ? Gơmơi mĭn kơ pơtŭ anŭn, ba brơi gơmơi kơ mơyang Mêsi, pơtao Israel, hơduah ră anai. Ră anai. Ñu dŏ gah ngŏ gơmơi, tơdah gơmơi đuaĭ tui ñu, ñu dŏ kơnăp gơmơi nanao. Gơmơi čă tui ñu rĭm mlam abih sang lăn tơl truh pơ čar ih anai. Djơ̆ čar anai. Pơpă arăng tơkeng kơ Yang Krist pơtao Israel lĕ? Arăng tơkeng ñu mơ̆ng plei Betlehem, čar Yuđa. Ơ ih yơh, mơ̆ng plei Betlehem mơ̆ng čar Yuđa. Yua kơ mơ̆ng ih yơh či tơbiă rai sa čô pô wai lăng ƀing Israel, amăng abih ană plei pla kâo Yêhôwa hăng ƀing tơhan ih hmâo laĭ laih. Tơm anŭn nao yơh. Nao bĕ ƀing gih hlâo pơ plei Betlehem adih. Čang kơ duah ƀuh čơđai anet phrâo tơkeng. Tơdah ƀuh ƀing gih laĭ kơ kâo thâo. Kâo ăt čang nao kơkuh kơ ñu mơ̆n. Nao bĕ ƀing gih. Kâo hơ̆k mơak biă mă ƀu tơlơi anai. Kâo thâo ƀu tơlơi anai. Kâo rai čăp lĕč kơ kâo. Jua tơlơi kơ ñu mơtam. Hơi ƀing gih, lăng abih. Pơtŭ pô pơklaih, mơ̆ ƀuh glaĭ tơdơi. Nao bĕ ƀing ta, čă tui ñu. Nao bĕ ta. Kâo pơyơr ia ƀu hing, mơ̆ kơ Ih Pô Yang ơi. Kâo rai pơyơr mă yom biă mă, brơi pơtao prŏng pơ Betlehem, ñu či wai lăng abih bang lŏn nanao ƀu thâo đŭt ôh. Kâo pơyơr kơtăk kơyâo ƀâo hưng kiăng pơrơđah tơlơi khăp kơ Ih. Ia ƀâo hưng kâo pơyơr kơ Ih, ƀơi mŭt tŭ eng yang hăng ngô. Tơlơi iâu laĭ bơni đĭ pơtai mơ̆ng kơnang Yêsu. Kâo pơyơr kơ kơtăk kơyâo ƀâo hiam kơ Ih, Pô pơklaih kơ ƀing ta. Pơyơr dang ƀâo hiam anai, tơlơi hơ̆k dŏ kơ tơlơi Ih djai. Ih či dŏ grah bơ̆ng kyâo bơrơkal anai či mă pơsat. Ñu biă mơ̆n sang hăng tơlơi mơyang, Pơtao tha yang pô hơdip hlŏng lar. Haleluya, haleluya, tơl anai hơi. Pơtrang bơngai, phrâo jơlan gơmơi nanao, tui kơpă mơi mơ̆ng ngŏ tŭ gơmơi kiăng bơni kơ Yang Yêsu. Kâo thâo arăng čang blư̆ blư̆ kơ sơnai. Ƀing khua prŏng čang pơblĕk kơ tap. Mă mă pơđai. Mă mă pơđai. Brơi ƀing gih nao hơduah lu pơ plơi Betlehem dih. Abih bang čơđai anet phrâo tơkeng ană đah rơkơi truh kơ 2 thŭn. Lăng lăng năng ngên či klaih mơ̆ng tơlơi djai mă. Nao bĕ ƀing gih. Nao bĕ ƀing gih. Tơgŭ bĕ ih, djă ba ană nge anŭn hăng amĭ ñu, đa pơ čar Êjip, yua kơ Hêrôd či hơduah ană nge anŭn pơdjai hĭ gơ̆. Ơ Mari. Yơh, pô kâo. Đuaĭ bĕ ta pơ čar Êjip. Mơ̆ng tơlơi khua ta ră či huĭ bĭ. Khua ta đe ta nao pơdjai ană pơmơi mơ̆ng 2 thŭn truh thŭn pơla. Ană đah rơkơi rơmơi. Ană đah mơi ta čŏk glaĭ. Ană đah rơkơi ta pơdjai abih bang. Nao bĕ ƀing ta. Nao bĕ ƀing ta. Čuang ñu! Čuang ñu! Čuang ñu! Ană đah rơkơi rơmơi. Ană đah mơi. Lăng. Ană đah rơkơi. Ană đah rơkơi. Pơdjai ñu. Pơdjai ñu. Kâo kă, kâo kă. Glaĭ bĕ ƀing ta. Glaĭ bĕ ƀing ta. Tơgŭ bĕ ih, djă ba ană nge anŭn hăng amĭ ñu, glaĭ pơ čar Israel, yua kơ phung mơnuih pơdjai ană ih hmâo djai laih. Ơ Mari. Glaĭ bĕ ta pơ čar Israel. Anai jing Yôhan, anai jing Yêsu, anai jing San yơh. Bơni kơ abih bang tơpul čeh rup. Hmâo pơčuh tui anai rơkâo kơ abih bang čeh rup. Biă guah ƀơi anih anŏk ƀing ta adoh mrô 36.